Mejales motten daut wiesen opp Taufels, aus see sent tru jebläwen ooda nich. Wia doa kjeen Maun bie? Näakjstet Wäakjenenj, dan sent Lauren un ekj 40 Joa befriet. Woo! See es de baste Fru jewast, waut ekj jemols mie kunn wenschen. Oba daut es een Trubbel. See moakt mie garbage rutdroagen. Noch vondoag zemorjes wia daut, like, sie ekj de Drankdroaga ooda waut? Ekj docht soo, veleicht kunnen een poa von junt Frues mol een bät met äa räden, oba wan ekj doa een bät wieda äwa denkj, dan tru ekj daut nich. Woat waut jäwen, soo. Jo. Oba wie han meist aulawäajen en de Welt jewont, hab ekj woll jesajcht. Wie han väl Städen jewont, väl Kjoakjen jeschauft en onse Tiet, un daut es uk eene Uasoak, wuarom wie hia tus sent en dise Kjoakj. Un han hia väl Frind. Ekj saj eenjemol, wan wie wua no aundre Kjoakjen foaren, un daut es hia krakjt soo, daut ekj kjan hia mea Prozent von junt bie Nomen aus ekj tus doo. Un daut, ekj weet nich, aus daut eene Schaund es ooda waut, oba wan de Kjoakj jrata woat, dan kaun eena bloos eefach nich aule Menschen soo goot kjanen. En de Medden 90a Joaren, en de 93, trock wie mol no Manitoba. En de Joaren waut wie doa wonden, wie wonden doa fa 3 Joa, de Tiet wia ekj en de Bibelschool, oba ekj schauft doa uk fa een Maun, waut doa Trailers vekjeepen, de Remolkes, waut jie doa veleicht nanen. Un en daut Shop, wua wie schauften, doa dreid meist emma een christeljet Radio Station. Daut es doa vondoag, jleew ekj, noch von Steinbach ut, wia een christeljet Radio Station. Un doa aum Nomeddach, dan wia doa emma een Program von eene Fru. See wia eene Elizabeth Shepherd, oba see es en de Welt bekaunt aus Elizabeth Elliot. Ekj saj mie väa, jie kjanen de Jeschicht, oba en de 50a Joaren, dan wieren doa junge Missionoaren en Ecuador. Un dise Fru wia doa mank, see befried sikj äwa däm met een Jim Elliot. Un Jim Elliot, hee wia een von fief Missionoaren, waut mol wort von de Auca Indians, ooda von de Waodani, worden dee maunchmol jenant, von dän Staum, see wullen dän Staum daut Evangelium brinjen, daut wia een Staum, waut bekaunt wia fa sea Menschen ombrinjen un soone Dinja, oba see dochten, see hauden Kontakt jemoakt met dee, met een Airplane äwajefloagen un Jeschenkje jejäft un schlieslich, see saden sikj doa aum Riefa en Saunt un kjeemen never mea läwendich rut. Daut wia eene groote, groote Jeschicht en de Missionswelt to dee Tiet. Oba dan, some Tiet lota, toom eene lange Jeschicht kort moaken, dan jinkj krakjt dise Elizabeth Elliot met äare junge Dochta un eene aundre Fru, ekj jleew eene Sesta to een von de aundre Missionoaren, see jinjen krakjt no disen Indiaunastam un brochten dee daut Evangelium, äwasaden de Schreft en äare Sproak, muaken veleicht eene Sproak von dee äa Räden un äwasaden de Schreft jewesse Moten weens. Un ekj vetal junt dise Jeschicht, wäajen daut es eene Jeschicht, waut bloos en biblischet Christentum mäajlich es. Ons woat eenjemol beschuldicht aus Christen, ooda de Bibel, ooda Christentum woat beschuldicht, daut wie doonen Frues unjadrekjen. Oba doa es nuscht en de Welt jemols jewast, waut Frues äa Wieet soo oppjehowen haft aus biblischet Christentum. Un doa es veleicht uk nuscht en de Welt, waut Frues soo unjadrekjt aus Relijoon. Un wäajen daut soo es, daut Relijoon foaken Frues unjadrekjt, doaromm woat ons, wua en Christentum woat beschuldicht fa dit. Oba weet jie, eene Jeschicht, wua soone Vejäwunk es aus dit? Nu, jie kjennen de Jeschicht seenen aun YouTube, doa haben see Videos von jemoakt, Movies. Ekj sach een Stootje trigj een Clip von een Steve Saint. Steve Saint, hee wia een Jung von een von de Missionoaren, waut doa aunkaum. Hee wia dan een kjliena Jung, oba nu wia hee en de States un deed doa Berechten jäwen en de Kjoakj. met een eldra Indiaunamaun toop, hee nand dän Grootpapa, oba daut wia eena von dee, waut sien Voda haud omjebrocht. Dee haud sikj bekjieet, some von de aundre bekjieeden sikj, de Staum bekjieed sikj nich gaunz, oba some von dee kjeemen toom Gloowen. Oba soone Sort Vejäwunk aus daut jeft et bloos em werkjlichen Christentum. Un dan noch daut Frues wudden nengonen en een Uawolt, en een Indiaunestaum daut Evangelium brinjen un daut dee sikj wudden bekjieren, soont jeft et bloos em biblischen Christentum. Un soo vondoag well ekj een bät räden von daut Jesus jeft Frues een Wieet. Daut es Muttadach un soo see haben mie aunjenomen toom junt een bät utgrunzen. Wan jie Nomes wellen, komt lota met mie räden. Just kidding. Oba weet jie, wie Menschen, wie haben dree Bedürfnisse, dit sent nich bloos Dinja, waut ons jankat, dit sent Dinja, waut ons fälen. Eent es, daut wie wua han jehieren. Daut tweede es, daut wie een Wieet haben. Un daut dredde es, daut wie fähich sent. Un dit es een Dinkj, waut eenjemol jie Frues, waut Mana junt Frues haben wajchjenomen. Daut jie kjeen Wieet haben, ooda jie hieren nich wua han, jie haben kjeen Wieet, un jie sent nich fähich, ooda junt woat soo aunjekjikjt, aus jie sent nich fähich. Frues en de Welt haben maunchmol must unja dit läwen. Un weet jie, wan wie beid, Mana uk Frues, wan wie dise Dinja nich kjrieen, un dit es uk wichtich fa ons Elren, daut jie june Kjinja dise dree Dinja jäwen, wan dee, daut es nich bloos daut see daut wellen, daut fält an toom jesunde Menschen sennen. Un soo wan wie aus Mana denkjen äwa onse Frues, onse Mames, onse Dajchtren, dan woa wie aun dise dree Dinja denkjen. Haft miene Fru een Hanjehieren? Hieet dee wua han? Haft dee een Wieet? Haft dee, see ekj äa aun, aus see es fähich toom waut doonen? Na, wie wudden, na, dee es fähich, nich, toom wauschen un Äten moaken un dee Sort Dinja. Daut wudd wie emma aula jleewen, oba waut fa eene Fähichkjeit laj wie aun de Fru aun? Un soo, wie wellen vondoag een bät kjikjen no dän Wieet von de Fru. Un ekj woa daut en een Dreeakj doa aundachen. Daut ieeschte es, de Fru äa Wieet en Jesus siene Welt. Wan ekj saj Jesus siene Welt, dan meen ekj de politische Welt, ooda de Welt, en woone Jesus läwd, ooda veleicht en dee poa hundat Joa doarom. En 1. Mose 1 Varsch 27 sajcht et: "Un Gott muak Menschen, dee soo wieren aus hee, no sien Plon. Hee muak Maunsmenschen un Frumenschen." Nu, jie weeten daut, wie sent vondoag en eene sea kranke Welt, krakjt wäajen Maun un Fru sennen un de gaunze Jeschlajchtdenkj un weeten goanich mea, waut eene Fru es, un Mana kjennen Babys haben. Ekj weet nich, waut noch aul, ekj haud meist waut jesajcht, oba dan. Oba weet jie, onse Welt es soo schrakjlich vedreit. Oba Gott muak Maunsmenschen un Frumenschen, wie sent beid en Gott sien Äbenbilt jemoakt. Un wie haben beid deselwje Wieet ver Gott. Wie sent beid jlikj sintlich, kjenn wie sajen, un jlikj sea jerat. Wie sent Gott siene Menschen. Wie sent no sien Äbenbilt jemoakt. Un soo Jesus jeft Frues een Wieet. Oba en Jesus siene Welt, doa wieren Frues uk sea raufjedrekjt. Un weet jie, dit es een sea, sea grootet Thema. Ekj kaun dit hia bloos een bät aunschieren vondoag, oba en de griechische Welt toom Biespel, doa wieren some von de groote Schriewa, de philosophers, wudd wie opp Enjelsch nanen, ooda Philosophen, ekj weet nich, woo jie daut opp Dietsch krakjt nanen, oba sea huachjelieede Menschen, waut bloos emma no Woarheit sieekjen, oba see sieekjen daut en een menschelja Wajch ooda opp de Welt. Paulus, hee kjeem no Athen een Dach un hee jeit doa en de Staut rom un sitt aul de Jetta doa un see han een Altoa to dän onbekaunden Gott. Un soo Paulus jeit äwa däm doa no de philosophers, Philosophen un vetalt met dee un brinjt an uk daut Evangelium. Oba doa es een Schriewa, hee sajcht, es dit: Wie han ne Hua fa scheen gonen un ne Fru fa de Dach-to-Dach Bedürfnisse. Een aundra Schriewa sajcht, daut Mana to dee Tiet, besonda woolhabende Mana, hauden jeweenlich, ooda välmol dree Frues. See hauden eene Fru, waut wie wudden sajen, daut wia de Originalfru, ooda daut wia de woarhauftje Fru. Dee haud veleicht de Kjinja, ooda dee Dan hauden see noch eene Fru, daut wia eene Näwenfru, Concubine, wudd wie opp Enjelsch veleicht nanen. See wia, wie wudden veleicht sajen, eene Kjäakjsche, oba eene Kjäakjsche met Privilegios, kunn wie veleicht sajen, ooda see wia een bät mea aus eene Kjäakjsche. Un dan hauden see noch eene Fru, waut bloos wia fa seksuelle Lost. Un wan see wua en effentlich wieren, veleicht wua aum Show ooda soone Dinja, dan wudden see dee Fru met han, waut bloos fa Lost wia. Foaken wia daut veleicht eene jinjre Fru, bloos toom aufwiesen ooda soone Dinja stonen. Noch een aundra Schriewa, Aristotle, hee es uk een von de Philosophers. Hee sajcht, daut de Maun es emma äwa de Fru un de Fru es emma unja dän Maun. Eena rejieet un dän aundren woat rejieet. Schriewasch sajen ons, daut Sklowen un Frues wieren sea opp deselwje Stoop, wiels see wieren beid Ieejendoom. See wieren beid jeeejent, soo to sajen, von een Maun. Frues en de reemische Welt, to Jesus siene Tiet aul, aus Paulus daut Evangelium prädjen deed, dee wieren fria aus en daut griechische Rikj. Daut griechische Rikj wia een poa hundat Joa ver dit. Reemische Frues wieren een bät fria, reemische Frues brukten nich äa Jesecht bedakjen. Nu weet jie, wie haben een grootet Thema jehaut, emma en onse mennonitische Welt, wäajen Hauptbedakjunk un soone Dinja. Un ieescht een Dach haben wie eenjemol een kjlienet Spätzje äwa dän Kopp un daut nanen wie eene Hauptbedakjunk. Oba wan de Bibel rät von eene Hauptbedakjunk ooda von Wälinj, daut wia eefach bedakjen. Un soo de reemische Frues, dee kunnen rutgonen ut äa Hus auleen, see kunnen shoppen gonen, see kunnen no de Bodstowen gonen, ooda, like, ooda swimming pools, woo wie daut veleicht nanen, ons Eltren Sän un ekj, wie wieren mol en Rom, un en 2006 en eent von de Städen, waut wie doa bekjikjen deeden, daut wieren oole Jebieda von een Bodstäd. Rom haud väl bathhouses, nanen wie dee, Bodstäden, bät wie wudden veleicht swimming pools sajen, von dee, oba daut wia een bät mea to dee Tiet, daut wieren eefach Städen, wua see rutkjeemen, veleicht Partys han, soone Dinja. Daut soo Frues kunnen doa han gonen, Frues kunnen uk gonen spazieren met aundre, see kunnen uk no soone Dinja gonen aus Shows, like Sport, wudd wie daut veleicht nanen, von dee, one äa Maun. Ooda soo, see wieren een bät fria en dee Hinsicht han. Some Frues en de reemische Welt wieren Jeschaftsfrues, toom Biespel Lydia. En Filippi, aus Paulus doa han kjeem, funk hee doa eene Lydia, waut toom Gloowen kjeem, see deed Zeich vekjeepen, soo daut wia, soone Dinja wieren doa eenjemol. Oba äwaaul sajen Schriewa ons, daut Frues en de reemische Welt wieren uk jeeejent. Enjelsche Wuat es chattel. See wieren meist aus cattle, like, see wieren meist aus Vee, waut wort jekoft, ooda, un soo en dee Hinsicht han wieren see uk unja Mana soo to sajen jekoft. De reemische Welt wia voll von Divorce. Bät aus onse Welt vondoag es. Frues kunnen nich nom Jesaz gonen jäajen een Maun. Eene Fru kunn nich een Maun divorcen, oba een Maun kunn eene Fru. En de Tiet, waut Paulus daut Evangelium prädjen deed, dan wia daut sea bekaunt, daut see hauden Tempels fa äare Aufjetta. Un een Schriewa sajcht, daut de Mana jinjen, see hauden Tempels toom aunbäden, dan fuaz besied een Hurenhus. Un soo de Mana jinjen to eene Däa nenn, toom met äa Jeist aunbäden, un to de aundre Däa rut, toom met äa Kjarpa aunbäden. Un daut wia sea bekaunt en de Welt to dee Tiet. Soo daut wia de Welt, wua daut Evangelium nenn kjeem. Eenjemol, wan wie de Welt een bät vestonen, wua daut Evangelium nenn kjeem, toom Biespel Efesus. Efesus haud een grooten Tempel to de Gottin Diana, eent von de säwen Wunda en de Welt to dee Tiet. Un groote Onmoralischkjeit met daut vebungen. Un doa kjeem Paulus nenn. Un soo väl Menschen bekjieren sikj, daut de Jeschaftslied, waut dise kjliene Aufjetta buden, daut dee Angst wort, see wudden äa Business velieren. Daut jeef groote Oproa. Jie sent bekaunt met de Jeschicht en Aposteljeschicht 16, veleicht 17, irjentwua doa rom. Un soo daut wia de Welt, wua daut Evangelium nenn kjeem. Mie es daut emma interessaunt, daut eenjemol sajen Menschen: "Ekj wensch, daut wia mol wada soo aus et von, ekj wensch, de Kjoakj wia mol wada soo aus et von Aunfank wia." Really? Eenjemol weet wie goanich, waut de Kjoakj wia von Aunfank. Wie jleewen vondoag eenjemol, wie haben drale Dinja en onse Kjoakj, oba doa kjeemen Mana nenn, dee hauden krakjt dise dree Frues. Un dee hauden sikj bekjieet, soo waut nu? Daut es eene Uasoak, like, wuarom Paulus von rät, von een Kjoakjenleida saul een Maun sennen von eene Fru ooda soone Dinja. Un soo, daut sent eenjemol Uasoaken, wuarom Paulus sajcht, waut hee sajcht, wäajen de Kultua, wua de Kjoakj bennen wia. Un see hauden aulahaunt Probleme wäajen aul dise Onmoralischkjeit un soone Dinja. Frues em Judentum wieren nich väl bäta auf. Daut Judentum, daut haud uk een System, waut Frues raufhoolen deed. Josephus, hee es een jüdischa Schriewa von dee Tiet. Hee sajcht, daut Jesaz lieet, daut de Fru es emma unja Maun. Jo, de Fru es emma weinja wieet aus de Maun. No de mieeschte jüdische Liera no, dan wieren Frues nich erlaubt, daut Jesaz, ooda waut de Tora, Tora, daut wudd wie vondoag de fief Bieekja Moses nanen, soo Frues wieren nich erlaubt, de Tora to studieren. Een Schriewa, een Liera von dee Tiet, hee schrift, daut wie sellen leewa de Tora vebrennen, aus Frues dee aunvetruen. Hee sajcht uk, daut wäa siene Dochta de Tora lieren deit, dee lieet ar een onmoralischet Läwen läwen. Un soo Frues kunnen nich no de School gonen, Frues sullen nich de Tora jelieet woaren. De Juden han een Schriewen, Talmud, daut wort lota jeschräwen aus waut Jesus opp de Ieed wia, oba wan de Schreft rät von de Väaschreften von de Eltestasch, Jesus brukt de Väaschreften von de Eltestasch, sajcht een poamol, un soo daut wudd een bät ons dit sennen. Un soo de Talmud sajcht, daut doa saul een Fluch opp een Maun komen, waut doa mott loten von siene Fru ooda siene Dochta Dank sajen, ooda fa am bäden, ooda rom dän Desch bäden, ooda soone Dinja. Een jüdischet Jebäd jinkj soo dit: Ekj dank die, Gott, daut ekj nich een Heid sie. Ekj dank die, Gott, daut ekj nich eene Fru sie. Un ekj dank die, Gott, daut ekj nich een onweetenda Maun sie. De Talmud sajcht uk: Lot dien Hus wiet op sennen fa Framde un soone, waut Bedürfnis haben, oba räd nich met eene Fru. Un soo daut Judentum haft en dee Hinsicht aun väle soone Dinja stonen. Nu, hia es daut Dinkj, Mana. Wan wie nich to onse Frues räden, ooda wan, un weet jie, dit es een bät een Dinkj jewast en ons Mennonitentum, daut de Fru brukt nich de Information, de Fru, jie weeten, dee weet je bäta auf. Oba wan du nich to diene Fru räden deist, un wan du nich diene Fru informieren deist, dan haft see nich eene Städ toom hanhieren, see haft kjeen Wieet un es nich fähich. Daut es daut Jefeel, waut doa met bie es. Un soo eenjemol hab wie Trubbel jehaut en de Ehe, veleicht wäajen wie Mana stell sent. Ooda wie vetalen nich met de Frues. Ooda wie jleewen, dee kjennen uk nich vestonen, ooda waut emma daut es. Em Judentum, Frues wieren uk een Besett, ooda dee wieren Property, dee wieren uk soo aus jeeejent. Frues kunnen nich en Jesaz zeijen, besonda nich jäajen een Maun, oba äwahaupt nich. De Tempel en Jerusalem, daut wia de heilichste Städ, waut de Juden hauden, oba de Tempel en Jerusalem haud een Hoff fa de Frues, oba dee wia fief Stoop läaja aus de Hoff fa de Mana. Daut es een bät een Tieekjen ooda een System von daut de Mana wieren hecha, bäta, un Frues musten doa unjen opp dän Hoff bliewen. En de Sinagoge, en de jüdische School, doa wieren de Mana un Frues jedeelt. Nu, ekj sie oppjewossen en eene Kjoakj, wua Mana un Frues veschiedne Sieden saten deeden. Väle von junt sent uk. Oba wie hauden doa nich eene Waunt tweschen. Un soo en de Sinagoge wia daut foaken soo, daut doa wia eene Waunt tweschen, veleicht met opne Fenstren, de Frues kunnen hieren, waut doa jelieet wort ooda soo, oba nich seenen, soo to sajen. Ooda dee sullen nich jeseenen woaren. Un soo daut es gaunz kort een kjlien bät de Welt to Jesus siene Tiet, en de griechische Welt, reemische Welt, en de Judenwelt. Un soo Frues wieren doa aus een Vejniejen fa de Mana un hauden nich werkjlich een Wieet. Un soo de tweede, woa wie een bät kjikjen no Jesus selfst. En Galata 4, Varsch 4, doa sajcht et: Oba aus de Tiet es jekomen wia, schekjt Gott sienen Sän, jebuaren von eene Fru, un unja daut Jesaz jedonen. Nu weet jie, dis Varsch, dee es sea interessaunt un sea voll Meenunk. Wan daut sajcht, daut Jesus wia von eene Fru jebuaren. Nu, wie denkjen veleicht soo, wie sent aula, un wie sent uk. Oba daut es nich, waut et hia meent. Daut meent hia, daut Jesus kjeem en de Welt nenn derch ne Fru, oba nich derch een Maun. Un daut es sea, sea interessaunt, aus Gott toom ieeschten Mol säd, daut doa wudd een Messias komen, gaunz trigj en 1. Mose 3, dan sajcht Gott aul, daut de Sot von ne Fru un de Sot von ne Schlang, ooda vom Diewel, kjenn wie sajen, dee woaren sikj jäajenäwa sennen. Aulawäajen sest wua enne Schreft, wua daut rät von Nokomschoft, ooda wua daut rät emma von de Mana sien, dee haud dän Sän un dän Sän un dän Sän, soone Dinja. Dee Enj enne Schreft, waut jie emma äwaloten toom läsen, daut haft emma met een Maun to doonen. Oba wan et bie Jesus kjemt, haft et met de Fru to doonen. Sea, sea interessaunt. Na, Jesus wia jebuaren von Maria derch dän Heiljen Jeist, sajcht de Schreft. Na, daut es een Jeheemnis, waut wie goanich soo rajcht vestonen kjennen, oba een Wunda Gottes, doa wia kjeen Maun met doabie. Daut wia eent von de sea interessaunte Dinja von Jesus siene Jeburt. Oba weet jie, see sajen, un ekj laus, ekj jleew daut es nich soo, oba ekj laus. Na, daut es soo. De jefaulne Natua von de Mensch jeit derch een Maun wieda. Ekj hab mol too frie jesajcht, daut june Kjinja äare Domheit, dee komen aule von dän Maun. Na, doamet meen ekj nich, daut de Frues nich uk eene jefaulne Natua haben, un daut spält uk eene Roll. Oba Jesus wia jebuaren von eene sindelje Fru en dise Welt, oba hee wia sinnloos. Sea interessauntet Dinkj. Miene Mame, dee vetalt von äare, ekj jleew, wieren äare Onkel un Taunte ieescht emol Joaren trigj. Un de Maun, daut wia een sea stella, een bät aus ekj sie, un de Fru, dee räd emma. Un de Fru rand dän Maun emma dol ver Menschen, wan see wua toop wieren aus Jeschwista irjentwua en Toopkomes, dan wudd see grunzen äwa Maun, waut von Oschult daut wia. Un see wenschten sikj emma, wan de Maun doch jewess mol waut trigj säd. Een Dach grunzt de Mumkje uk wada äwa äa Maun un äare Kjinja han aule Domheiten von dän un aul soone Dinja aus daut. Oba eemol sajcht de Maun gaunz stell: "Jo, daut es wuarom ekj miene aule loos sie un du hast diene noch aule." Un soo, see hauden aule sea must lachen, wiels daut, dee hauden sikj aul soo jewenscht, wan dee mol trigj säd. Oba weet jie, daut es interessaunt, daut Jesus kjemt derch eene Fru. Daut sajcht, daut Gott leeft de Welt soo sea. De Welt meent de Menschheit, daut meent Mana un Frues, daut hee sienen Sän schekjt, toom de Menschen raden. De Jeschichtschrieba sajen ons, daut jüdische Frues to dee Tiet, ooda uk ver dit, derch daut Oole Testament toom Biespel, jieda Fru dreemd, daut see wudd dän Messias to Welt brinjen. To dee Tiet em Judentum, ooda em Israelitentum, doa wia daut sea wichtich, daut eene Fru een Sän haud. Un wan see nich een Sän haud, dan feeld see sikj nuscht wieet. Wie weeten some Jeschichten von daut, soo aus Samuel un soone Dinja. Un soo Jesus wia von eene Fru jebuaren fa daut Sindenproblem von de Menschheit. Jesus wia met Frues toop. Een Schriewa sajcht, daut daut wundavollste, daut wundaboaschte von Jesus sien Läwen es, daut de Frues doa wieren. Because kjeen jüdischa Liera, kjeen jüdischa Liera wudd daut erlauben ooda loten, daut Frues am hinjaraun kjeemen, ooda daut Frues doa wieren. Oba Frues wieren emma doa, wua Jesus wia. Frues wieren emma met am toop. Jesus, hee deed Frues bedeenen, soo to sajen, ooda dee jeistlich halpen. Un hee behaundeld dee soo aus eene Persoon. Jesus jeef Radunk to beides, Frues un Mana. Denkj bloos aun Martha un Maria un Martha. See wieren Jesus siene Frind. Maria saut bie Jesus siene Feet, sajcht de Schreft. Un weet jie, wie läsen daut, wie denkjen doa nich mol äwa. Oba en dee Welt, en däm Judentum, wan see soo daut lausen, daut wia, like, wow, daut wia een Skandal, kjenn wie sajen, like, eene Fru ver een Maun Liera setten un horchen. I mean, daut wia bloos unheard of, kjenn wie sajen, daut hauden see noch never jehieet. Oba weet jie, Jesus wia Frint met dise Frues. Un wie weeten een bät äare Jeschicht, un Lazarus storf un daut gaunze Dinkj. Soo, Jesus wia en äa Läwen vewekjelt. De samaritische Fru. De Schreft sajcht, daut Jesus must derch Samaria reisen. Daut es mie emma interessaunt, wiels hee durf nich. Un hee deed uk eenjemol nich. Oba ekj jleew, Jesus haud een gettlicha cita, kjenn wie sajen, een gettlicha appointment met dise Fru. De Unjahoolunk met de samaritische Fru es eent von Jesus siene deepste, teologische Lieren en de Bibel. Sea interessaunt. Un weet jie, daut jeef ar eene Fäichkjeit. Jesus kjikjt ar soo aun, aus see wia fäich, jeistliche Dinja to vestonen. Un hee vetalt met ar von läwendjet Wota. Hee vetalt to ar von Aunbädunk un daut see wudden em Jeist nu aunbäden, nich en Jerusalem, oba opp dis Boajch. Hee vetalt met ar en sea deepe jeistliche Dinja. Noch eene Fru es de Fru, waut see jreepen met Hurarie. Weet jie, daut es eene interessaunte Jeschicht en de Bibel. Daut wiest ons wada, dee Jeschicht wiest ons, daut de Farisäa, de jüdische Leidasch, dee wudden aules brucken, soogoa eene Fru venichten, wan see dan kunnen Jesus en de Akj joagen. Nu weet jie, daut gaunze Dinkj wia oppjesat. Daut es sea kloa. See wisten, daut dise Fru läwd veleicht een Hurenläwen, oba see hauden sikj eenen Maun berät. Nu, dit es miene Utlajunk, okay, de Schreft sajcht daut nich, oba ekj jleew, see hauden sikj eenen Maun berät un krakjt de Tiet un woo Hus un aules. Woo aundasch wudden see dee doa haben jejräpen? So anyway, see hauden dee doabie jejräpen, sajen see. Oba wua wia de Maun? Dee wia noch nich to finjen. Dee stunt doa probably met eenen Steen en de Haunt. Un soo wie weeten, woo Jesus dise Fru behaundlen deed. See wia eene Hurerin. Jesus sajcht: "Hey, ekj vedaum die uk nich, go un sind nich mea." Soo Jesus jeef Frues eene Städ toom hanjehieren. Dee kunnen doa sennen, wua hee wia, met am toop sennen. Hee jeef dän Wieet, hee jeef dee eene Fäichkjeit. Frues worden foaken soo aunjekjikjt, aus daut dee wieren goanich fäich, jeistelje Woarheit to vestonen. Oba Jesus, soo aus ekj aul säd, met de samaritische Fru, met aundre, hee vetald met dee jeistlich, wiels see kunnen vestonen, see wieren krakjt soo kluak, soo to sajen, aus de Mana, daut jlikj veleicht. De Frues wieren de latste biem Kjriez un daut ieeschte bie de Auferstehung. Weet jie, en dise Welt, eent von de Dinja, waut de Welt vesieekjt to veläajnen, daut es de Auferstehung. Un Menschen, waut ons dit studieren, Apologists, waut wie opp Enjelsch nanen, Apologeten, daut sent soone, waut dän Gloowen veteidjen doonen. Un see wudden sajen, like, doa woat eenjemol jesajcht, daut de Evangelium, dee worden lota jeschräwen, poa hundat Joa lota aus waut Jesus läwd, un dan woat et soo oppjeschräwen, daut et met Jesus toopstemd un soone Dinja. Oba see sajen, wan daut soo wia, dit wudd eent von de Dinja sennen, waut see wudden aundasch jeschräwen haben, wiels kjeen Maun wudd daut haben toojestonen, daut et wieren de Frues, waut daut ieeschte de Auferstehung vekjindjen deeden. Oba en de Evangelium sent et de Frues, waut Jesus daut ieeschte seenen, daut sent dee, waut daut ieeschte komen seenen, dee es oppjestonen, see sent dee, waut doa de Auferstehung vekjindjen. Un daut es eent von de Bewies, daut dis Berecht es soo un daut see daut soo schriewen, aus et passieet. Jesus räakjent Frues äa Deenst. Frues wieren met bie met Jesus sien Deenst. Frues jinjen am hinjaraun. Frues deeden am finanziell unjastetten, sajcht de Schreft. Rikje Frues veleicht, ooda see hauden rikje Mana, ooda waut emma daut wia. Oba anyway, see deeden Jesus halpen, see deeden Jesus unjastetten. Jesus wort enjesaulft von Frues. Een sea interessauntet Dinkj en de Schreft es, daut wan daut rät en de Schreft von Jesus deenen, like kjarpalich deenen, dan es et entwäda een Enjel ooda eene Fru. Un soo de Frues wieren doa. Un de Jeschichtschriewa sajen bloos, daut de Frues doa wieren. Daut es eent von de jratste Wunda. Dee feelden sikj bie eemol met enjetalt, dee feelden sikj bie eemol oppjehowen. Un soo Jesus jeft Frues eene Städ toom hanjehieren, hee jeft dän Wieet, hee jeft dee Fäichkjeit. Frues en onse Welt. Frues en onse Welt sent frie jemoakt derch biblischet Christentum. Oba wie haben daut foaken sea missbrukt. Daut woat sea jemissbrukt en de Welt vondoag dän Dach. Doo bloos mol no soon Launt foaren, wua de Bibel nich haft een Enfluss jehaut, un dan kjikj no de Frues. Un woo dee läwen un waut dee kjennen ooda nich kjennen doonen. Un soo de Enfluss von de Bibel haft Frues äa Läwen en de Welt sea omjeendat. De Welt erkjant et goanich, oba daut es woo et es. Nu weet jie, dise Frieheit, waut Frues en de Welt haben jekjräajen derch de Schreft, really, daut haben wada Frues eenjemol jebrukt, om sikj selfst wada en Jebungenheit nenbrinjen, ooda sikj selfst wada to binjen, soo to sajen. Eent von de Dinja, waut en de latste, I don't know woo väl Joa, oba mearere Joa en de Welt jedreit haft, daut es de gaunze Fruesbewäajunk, Feminism. Daut Frues wellen daut selwje Rajcht aus Mana, daut selwje Loon, aul soone Dinja, weet jie, daut es goanich aula oajch. Bloos dan bie eemol, dan nämen see daut to wiet. Een Dinkj, waut mie sea interessaunt es, daut es, daut nu sent wie soo, daut wie nich mea weeten, waut eene Fru es. En de States, ekj weet nich, aus jie dän Documentary jeseenen haben, What's a Woman, haft irjentwäa von junt daut jewatcht? Sent veleicht nich bekaunt, wan jie nich haben, daut soo kjennen doonen. Oba anyway, daut es een grootet Thema en de States vondoag, wäa es eene Fru, ooda waut es eene Fru, un soone Dinja, daut kaun ekj nich mea sajen, waut eene Fru es. Waut mie von daut interessaunt es, daut daut Frues schrakjlich dolstamplen, wan doa sent vondoag Mana, waut sikj identifizieren aus eene Fru un dan en Frues äa Sport spälen un dan de Frues jewennen. Daut es een Thema en de News vondoag dän Dach. Un soo, wua sent de Feminists? Wua es de Fruesbewäajunk? Dee sent gaunz stell. Doa weet ekj nich eena jäajen to räden, un Frues woat gaunz venicht, soo to sajen. Un soo en dän Nomen von Frieheit doonen Frues sikj foaken wada selfst binjen. De Welt haft eene Fru aus een Sexobjekt jemoakt. Un ekj sie mie secha, jie weeten von aulahaunt Bekauntmoakungen, wua emma eene Fru mott bie sennen. Un emma een jewesset Model, jewesset Jeschekj, aul soone Dinja es daut. Wie sajen eenjemol, daut woo eene Fru mott loten, daut haft Hollywood ons jesajcht. Hollywood, daut meent de gaunze Movie-Welt, haft ons daut jesajcht, un wan die nich soo sitt aus daut, dan es daut irjentwie nich väl met die. Wan du bloos eene Husfru best un dan noch een kjlien bät äwawajch ooda soo, ekj meen, dan forget it. Dan hast du kjeen Wieet un noch nich aun to hieren un met die es et nuscht. Like, daut es wua de Welt de Frues wada hanjebrocht haft em Nomen von Frieheit. De Welt sajcht ons, daut wan junt daut nich krakjt soo un soo sitt un nich krakjt soo un soo ne Curves han un soo un soo väl Knubbels aulawäajen, dan es et nuscht met die. Väle Frues en de Welt un uk en de Kjoakj nämen äa Wieet aus Persoon von dän Pries, waut de Welt aun die aundeit. Un ekj wudd junt Moot moaken aus Frues, daut jie daut nich doonen. Jie sent en Gott sien Äbenbilt jemoakt. Du best ne Persoon von Gott jemoakt, krakjt soo aus du best, soo aus et die sitt. Un wan wie nich ons Pries von wäa wie sent, ooda woo väl wieet wie sent, von de Welt nämen. Oba eenjemol doo wie. Un daut es en Wajch uk selfstvestentlich. Mana doonen uk. Mana doonen daut bloos een bät aundasch aus Frues. Mana doonen daut eenjemol dolla en waut wie besetten. Waut fa niee Truck wie foaren, ooda woo väl Krauft mien Motorcycle haft, ooda soone Dinja. Hast du mol von Midlife Crisis jehieet? Wan Mana ieescht 40 sent un dan noch nich väl em Läwen haben kunt beschekjen, dan eemol dan doonen dee aulahaunt weird Dinja. Oba Frues nämen eenjemol äa, woo äant daut sitt, von de Welt. Un soo, wan wie ons Wieet von de Persoon von ons Gott nämen, nich von onse Welt, kunn et sennen, daut wie Mana han onse Frues eenjemol soo behaundelt, daut see de Bootschoft kjrieen, daut wan äant nich soo leet aus een Model en de Welt, dan wieren see nuscht wieet. Daut kaun eenjemol onse Schult sennen aus Mana, wan et daut es. Noch een kjlien bät von Frues en onse Relijoon. Dit kjemt een bät dichta bie aun de Hus veleicht, en onse Mennonitentum, en ons relijeeset System. Doa es et soo: Befrie die, sie stell un horch dien Maun. Frues sent Deena. Go mie mol daut Solt holen. Moak mol miene Schoo rein. Daut es noch een Trubbel, waut wie han en onse Ehe. Miene Fru moakt nich miene Schoo rein. Miene Grootmama muak emma Grootpapa siene Schoo rein. Emma. Soo sie ekj oppjewossen. Soo saul et sennen. Daut es rajcht, nich? No, daut es nich emma rajcht. Oba weet jie, eenjemol, Jie Junges aun jun Desch tus. Jeit Mame de Solt holen, ooda de Sesta? Kaust du Schossel jlikj gonen? Ekj weet nich, waut et bie junt es, oba wie sent maunchmol bie Lied aun Desch jewast un de Frues fläajen äare Feet meist auf, om aules aun Desch to holen. Un de Mana sitten doa, like, come on. Jie sellen mie nu dit uk noch jlikjen, okay? Oba weet jie, daut es eenjemol een System, waut wie haben enjefieet un irjentwie hab wie soo to hoolen, daut de Fru saul daut aula holen. Soo, de Fru saul dän Solt holen, de Schoo rein moaken un mie kjarpalich tofrädstalen. Daut es aules, fa waut see doa es. Noch een Dinkj en ons Mennonitentum. Frues sent de jeistelje Leidasch. Un wie seenen Frues veleicht nich foaken hia bowen en de Kjoakj, oba Frues sent de jeistelje Leidasch. Lorna un ekj sent foaken bie Lied jewast toom Äten, un ekj stal mie väa, jie sent uk aul maunchmol. Un wan wie rom Desch sitten un daut kjemt bie daut Bäden, dan wräajelt de Oola doa opp een Desch rom un weet nich wuahan, bat de Fru schlieslich sajcht, dan woa wie noch aula toop een Deschjebäd sajen. Daut es nich rajcht, Mana. Wie sent de jeistelje Leidasch. Nu, weet jie, eene Mame haft grooten Enfluss en Kjinja en de jeistelje Hinsicht, un daut es aula gaunz fein. Oba väle, väle Heime, mennonitische Heime, daut Jeistelje, waut doa noch es, daut haft de Mame doa nenjebrocht, nich Papa. Un weet jie, jie Frues han junt eenjemol een Dinkj aunjenomen, waut nich junt wia, wäajen de Maun daut nich deed. Un soo, daut es een System, waut wie haben. Noch een Dinkj, waut en onse Kultua es, daut de Fru äa Kjarpa es een Fluch. Derch besondre Kjleeda hab wie Frues moakt äa Kjarpa vestäakjen. Frues sellen äare Schaund toodakjen, wan de Mana losten no de Frues, dan es de Frues äare Schult. Un weet jie, wie wieren mol opp eene Städ aun de Reis, doa een Papia rom en de Jeselschoft, un daut Papia wia soo jeschräwen, daut de Fru sull soone wiede un soone stiewe Zeich aunhan, daut wan see äare Oarms soo henjt, daut et sull doano nich to seenen gonen, daut see eene Fru wia. Von wäm jleew jie wia daut jeschräwen? Von de Mana. Un soo, wan soon Staut von een Maun jeschräwen woat, dan es daut een Maun, waut emma losten deit jäajen Frues. Bloos daut jie daut weeten. Frues sent schuldich fa sexual Dinja en onse Kultua. Miene Fru un ekj, wie vetalden met eene eldre Fru. Dee wia nich bie ons, wia Joaren trigj. Un see vetald ons, daut see wia sexual abused worden von äa Oabeida, aus see 7 Joa oolt wia. Un dan, aus äa Papa daut enwoat, dan kjrieech see gaunz lastalich see derchjeschacht. Un de Oabeida schauft doa krakjt soo wieda. Dee Fru, see road aus een 7 Joa Mejal, aus see ons daut vetald. Weet jie, Lied, doa es eene sexuelle Sind en ons Volkj. Un wie aus Kjoakj, wie aus Volkj, haben doa eenjemol nuscht met jedonen, wan wie daut uk sea goot weeten un wisten. Ekj denkj eenjemol soo, daut es eene Uasoak, daut Jesus säd, daut soon Maun fält een Steen rom dän Hauls un no Mazatlan to fieren. Un soo en onse Relijoon hab wie uk eenjemol Frues unjadrekjt. Mejales motten daut wiesen opp Tofas, aus see sent tru jebläwen ooda nich. Wia doa kjeen Maun bie? Daut sent aules Wäaj un Dinja, woo wie onse Frues unjadrekjen. Un soo aus ekj aul säd, Frues woaren välmol schuldich erkjläat, wan doa Lost es mank Mana. Un soo, en ons Mennonitentum hab wie sea orrajchtet System jehaut eenjemol. Oba weet jie, Jesus häft Frues opp. Relijoon deit daut eenjemol dolstamplen, ooda välmol. Oba woaret Christentum deit nich. Un soo ekj well ons aus Mana een bät opp de Proow stalen, ooda challenge, kjenn wie sajen, met dit gaunze Dinkj. Like, wan wie onse Frues unjadrekjen, kjemt daut ut een woaret Gloowenläwen en ons? Ooda kunn et sennen, daut wie Jesus nich mol kjanen, wie jäwen bloos väa, daut wie doonen? Daut jeit eenjemol to seenen, wäa wie werkjlich sent, met woo wie onse Frues behaundlen. Ooda waut wie met dee doonen. Un Gott muak Menschen, dee soo wieren aus hee. No sien Plon. Hee muak dän Maunsmensch un Frumensch. Gott haft junt Frues en sien Äbenbilt jemoakt. Krakjt soo aus jie sent, met dän Kjarpa waut jie han, jie han een Frueskjarpa. Un daut es nich een Fluch. Daut es von Gott soo jemoakt. Oba du motst uk no seenen, daut du daut nich toom Fluch moakst. Nemm nich dien Wieet aus Persoon von de Welt. Doot nich june Frieheit, waut jie en Christus han, brucken toom wieetloos woaren en dise Welt. Petrus sajcht es dit en 1. Petrus 3,7, hee rät to ons Mana. Hee sajcht: "Un jrod soo jie Maunslied, got venenftich met june Frues, got venenftich om met june Frues, daut june Jebäda nich vehindat woaren." Weet jie uk waut, Lied? Wie han Lia jehaut en ons Mennonitentum, daut wan jie aus Frues nich wudden eene Hauptbedakjunk han, wudd Gott jun Jebäd nich hieren. Doa es nich eene Silb en de Bibel, soon steit noch nich. Na, Paulus sajcht to de Korinta, daut wan eene Fru well effentlich bäden, ooda profezeien, ooda prädjen, kjenn wie sajen, dan saul see daut unja de Autoritäet von Maun doonen. Soo vesto ekj daut doa. Oba noch nich, daut äa Jebäd nich woat erhieet woaren, wan see nich een Duak Dach un Nacht opp haft. Oba weet jie, waut et sajcht? Daut wan wie Mana onse Frues nich respakjten, ooda dee nich opphäwen, wan wie onse Frues nich rajcht behaundlen, dan sent onse Jebäda jehindat. Daut sajcht de Schreft gaunz kloa. Un daut ha wie niemols väl jelieet, bloos emma von de Frues. Un jrod soo jie Maunslied, got venenftich om met june Frues, daut june Jebäda nich vehindat woaren, un denkjt doaraun, daut see schwaka sent un daut see jrod soo goot Aundeel aun de Jnod un daut eewje Läwen haben. Horcht, waut et sajcht, daut see Aundeel ha, jrod soo goot aus wie Mana ha see Aundeel aun daut eewje Läwen. Nu, wan et hia sajcht, eene Fru es schwaka, daut meent nich, daut dee sent nuscht wieet. Kjarpalich jerät sent see schwaka aus wie. Bitte eent von miene Tauntes, dee kunn äa Maun aum Schulla schlaksen, toom hinja dän Staul gonen, some Dinja derchräden. Oba meist emma es et soo, daut de Maun woat stoakja sennen aus de Fru. Kjarpalich jedocht. Daut es wuarom ekj von räd, daut Mana identifizieren sikj aus eene Fru un dan brucken see äa Kjarpa, Maunskjarpa, toom jäajen Frues een Sport spälen. Un dan kjennen see jewennen. Un soo, daut es de Welt räd. Ekj well junt vondoag Moot moaken. Vondoag es Muttadach. Un wie kjeepen Bloomen aun Muttadach. Veleicht een bät aus dise Junges hia aun Screen, daut een bät awkward, nich? Oba 365 Doag dit Joa es diene Mame eene Fru, es diene Fru eene Fru, un diene Sesta es eene Fru. Un waut wie met dee doonen, woo wie dee behaundlen, waut fa eene Stoop wie dee stalen, doa sent wie aus Mana veauntwuatlich ver Gott, waut wie met onse Frues doonen. Veleicht es et Tiet, daut wie Mana een bät endren un daut wie noch mol onse Frues een Wieet jäwen. Weet jie, daut ekj vondoag hia sie, daut es miene Mame. Miene Papa, daut wia een Hura. Miene Papa, dee haud, weet nich woo väl Frues, dree Famieljes weet ekj, haft hee. Oba woo väl noch doa tweschen, weet ekj nich. Oba miene Papa wia never doa. Miene Papa schwiend sikj rom mank Frues sest wua. Oba miene Mame wia doa. Un miene Mame muak secha, daut wie eene christelje School hauden. Un daut ekj Jesus kjan un daut ekj de Schreft kjan, daut haft een langet, langet Enj to doonen met miene School, waut ekj jehaut hab aus een junga Jung. Un doa hinja, doa stunt miene Mame. See es vondoag 83 Joa oolt. Ekj vesocht äa to phone, oba see sach, daut et kjeem von mie, nu hooft see nich to phone. Nu, ekj jleew, see wia aul bie de Kjoakj, oba ekj hab eene Mame, dee es jesunt, dee väaje Wäakj juach see noch wada auleen no Winkjla, dee foat sikj rom, dee es 83 Joa oolt, un wie sent soo dankboa fa äa, oba daut ekj hia vondoag ver junt sto, daut es miene Mame. Un ekj well junt Moot moaken aus Frues, doot jun Wieet nämen von Jesus, un ekj well junt aus Mana Moot moaken, doot june Frues dän Wieet jäwen, waut Jesus äa jeft. Amen. Wie woaren noch toop bäden. Ons himlischa Voda, dankscheen fa de Frues. Dankscheen fa onse Mames. Dankscheen fa onse Frues, onse Sestren. Un Herr, onse Welt moakt von Frues waut Schlajchtet foaken. Wie aus Relijoon haben Frues doljestampelt, wie froagen, daut du ons woascht vejäwen, Herr. Un ekj bäd fa dise Jesellschoft hia, fa dise Jeschwista en dise Kjoakj, halp an, halp de Frues äa Wieet en die to seenen, nich en daut System von de Welt, nich en dän Motstock von de Welt, oba leewa bie die, un halp ons aus Mana, daut wie onse Frues woaren dän Wieet jäwen, waut du dee jefst, Herr. Un daut see kjennen frie sennen un froo sennen, un daut see wua han jehieren, daut see een Wieet han un daut see fähich sent. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan phone ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons hia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.